Kumbai, mi nomber ta Soraida Molina Arendel. Proverbionan dos. Yu. Si bo tuma mi palabranan hasi di bo, i warda mi mandamentunan den bo mente, si bo habri bo orea pa sabiduria i bo mente pa konosementu, si en bèrdat bo yora pa komprenshon i grita pa haña konosementu, si bo busk'é, manera ta tras di plaka bo ta, òf manera ta kore bo ta kore tras di un tesoro skondí, e ora ei lo bo komprondé kiko ta nifiká tin rèspèt di Señor. E ora ei lo bo deskubrí kiko ta nifiká Siña konosé Dios. Pasobra Señor ta duna sabiduria. Ta for di su boka komprenshon i konosementu ta sali. E ta garantisá éksito duradero pa hende hustu. E ta un eskudo pa hende rekto. E ta kuida esnan ku ta kana ku hustisia i ta protehá esnan ku ta fiel n'e. E ora ei lo bo sa kiko ta nifiká ta un hende rekto, biba un bida bon den bista di Dios i di hende, trata tur hende sin hasi distinshon. E ora ei lo bo sa kon bo tin ku biba. Pasobra sabiduria lo bini den bo kurason, i konosementu lo ta un plaser pa bo alma. E ora ei koutela i konosementu lo protehá bo i warda bo. Sabiduria lo protehá bo kontra mal hende. Kontra hende ku ta trosa bèrdat, kontra esnan ku ta kita for di bon kaminda pa sigui esun malu, kontra esnan ku ta gosa di kos ku ta malu i alegrá den perversidat di maldat, kontra esnan ku ta kana riba kaminda korkobá i ta malisioso den nan andá. Sabiduria lo warda bo tambe di e muhé ku no ta di bo. Maske kuantu e trastia bo, di e muhé ku a bandoná su esposo i ta lubidá su kompromiso ku Dios, su kas ta bira bo pèrdishon, ta nifiká bo morto. Es ku bai serka un muhé asina no ta bolbe hamas riba e kaminda di bida. Asina ta. Kana den kaminda di hende bon i keda riba e kaminda di hende hustu. Esnan ku ta honesto por keda den e pais. Esnan ku ta hustu ta haña un lugá pa keda biba. Pero ta kore ku esnan ku no tin Dios i ta bari saka esnan ku no ta fiel na Dios.